Thank you. Please come, ma'am. Yeah, get a blessing, ma'am. Make sure you look up. Look up and you get a photo. Good. Thank you very much, ma'am. Thank you. Please come, sir. Make sure you look up also, sir. You get a photo. Look up at His Holiness. Good. Thank you, sir. Thank you, sir. Please come, ma'am. Yeah. No. ཁོང་ཚོ་ཚང་མ་བོམ་བེ་ནས་ཡིན། མུམ་བའི་ནས་ཡིན་ཀྱང་ཁོང་ཚོ་ཚང་མ་མོ་ཊ་བཏང་ནས་སླེབས་ཤག་ཁོང་ཚོ་མི་20་ཐམ་པ་འདུག། Driven a car, we driven from Bombay. I just told him that. And yeah, happy birthday in advance. No. Okay, thank you for everything. Come for the blessing. Make sure you look up also. Good. Thank you. Please bless me do well. Thank you. Yeah, they do so. Make sure you look up. Good. Thank you. Come, get a blessing. Make sure you look up also. You get a photo. Good. Bend over. Yeah, good. Thank you. Come, get a blessing, sir. Make sure you look up, sir. You'll get a photo. Good. Thank you. Come, get a blessing. Make sure you look up also. You'll get a photo. Good. Thank you. You move a little closer, please. Yeah. Make sure you look up, sir. Yeah, good. Thank you. Come, get a little closer. Make sure you look up at His Holiness. Yeah, good. Thank you. Come. Make sure you look up. Good. Thank you. Come, sir. Get a little closer. A little closer. Make sure you look up at His Holiness. Yeah, good. Thank you. Come. Make sure you look up at His Holiness. You'll get a photo. Good. Come, get a blessing. Make sure you look up also. Look up. Good. Thank you. Thank you, sir. Please come. Yeah. Get a blessing. Make sure you look up at His Holiness. Get a photo. Good. Thank you. Make sure you look up at His Holiness. You'll get a photo. Good. Come. Get a blessing. Then make sure you look up also. You get a photo. Look up. Good. Thank you. Come. Make sure you look up. Look up at His Holiness. Good. Thank you. Come, get a blessing. Make sure you look up. Good. Thank you. Make sure you look up. Yeah, good. Thank you. Come. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། Wish you long life. Thank you very much. Please come, ma'am. Yeah, get a blessing. Make sure you look up also. You get a photo. Good. མདུན་གཟིགས་རོགས་གནང་། ཨོ་མདུན། Happy birthday in advance, 91. Happy birthday and a long life to you. Thank you, ma'am. ཁོ་རང་ཚོ། Look up, look up, sir. Good. Thank you. Sir? Ma'am? Please come. ཡང་ཅིག་ཁོ་རང་ཚོ་བླ་མ་དེ་སྐད་གྲགས་ཆེ་ཅིག་རེད། ཁོ་ཚོ་སྔོན་མ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཚོགས་འདུ་ནས་ཐེངས་ཁ་ཤས་ཕེབས་རེད། We just wanted him to bless our No. New center. We are making a cancer hospital in Gujarat. No. If he can just touch it and we place it at the foundation. No. ཁོ་ཚོ་གུ་ཇ་རཱཏ་ལ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་ཚོ་སྨན་ཁང་སྐྲན་ནད་ན་ཚ་ཆེད་དུ་ཁོ་ཚོ་སྨན་ཁང་ཅིག་རྒྱག་དགོས་རེད་བླ་མ་དེ། བྱས་ཙང་ཁོ་རང་ཚོ་འདི་ད་ལྟ་ས་ཕག་འདི་ཕ་གིའི་སྨན་ཁང་ལ་བཙུགས་ཡ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཐུགས་སྨོན་སྐྱབས་འཇུག་ཞུ་གི་འདུག་སྨན་ཁང་ལམ་འགྲོ་ཡག་པོ་ཡོང་ཡ་ད། Thank you. Thank you. This is the book which he was, he had forwarded. Yeah. He's written, No. He's written a foreword. Remember འདི་སྔོན་མ་ལགས། འདི་སྔོན་མ་ཕྱག་དེབ་འདི་ཁོ་རང་བྲིས་གནང་བ་རེད། རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་སྔོན་འཇུག་འདི་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་གནང་བ་རེད་ལགས། No. And that's his book, gift. ལགས། འདི་ཡར་ཕུལ་ཡ་ཡིན་གསུངས་འདུག་འདི་བླ་མ། He's completing 60 years. No. ལོ་60་ཐམ་པ་ཟིན་ཡོད་རེད། No, sorry. Can you please tell that the smiliest thing in the world? Thank you so much for everything. རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་བཞད་མོ་ཤོར་ཡ་འདི་བས་འཛམ་བུ་གླིང་བས་འདི་མི་ཚང་མ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཡ་བཟོས་སོང་། འདི་མུ་མཐུད་ནས་ད་དུང་བཞད་མོ་གནང་བཞད་མོ་ཤོར་ར་གནང་། Thank you. Make sure you look up. Look up. Good. Your presence is changing the world. ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་གི་འདུག་ལགས། Make sure you look up. Good. Thank you. མདུན་དུ་གཟིགས་རོགས་གནང་། Thank you. ཁོང་ཚོ་པུ་ནེ་ནས་ཡིན་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ། Thank you, sir. Thank you, sir. Please come, ma'am. Come closer. Yeah. Make sure you look up also, ma'am. You'll get a photo. Look up. Look up. Good. Look up at His Holiness. Good. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. འདི་ཁོ་རང་ཚོ་བུ་མོ་རེད་ཤག་པུ་ནེ་ནས། ནས་སྤྱི་འཐུས་གསར་པ་ཡིན་རྒྱ་ཆེ་ང་ཚོ་བོད་པའི་སྒྲིག་འཛུགས་ནང་ལ་སྤྱི་འཐུས། སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་དགོངས་གཞི་གཞིར་བཟུང་དབུ་མའི་ལམ་གྱི་སྲིད་བྱུས་དང་བོད་མིའི་སྒྲིག་འཛུགས་ཀྱི་ཐོག་ལ་མ་འོངས་པ་ལ་སོ་སོ་མ་ཤི་བར་དུ་ཞབས་ཕྱི་ཧུར་ཐག་པར་ཐག་ཞུ་གི་ཡིན། སྐུ་མདུན་གྱི་དགོངས་གཞི་དང་དབུ་མའི་ལམ་གྱི་ཐོག་ལ་མ་ཤི་བར་དུ་དེ་ཧུར་ཐག་བྱེད་ཀྱི་ཡིན། སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཚེ་བརྟན་རོགས་གནང་ཞུ། ཁོ་ཏག་ཏག་རེད། ཡག་པོ་ཆགས་འདུག་ང་ཕལ་ཆེར་ཚེ་རིང་པོ་བསྡད་ཀྱི་རེད་ད། ངའི་གཉིད་ལམ་དང་དེ་འདྲ་ལ་བལྟས་པ་ཡིན་ན་ང་ཕལ་ཆེར་ལོ་130་སོ་གྲངས་ཅིག་བསྡད་ཡག་གི་བཟོ་འདུག་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་པར་ཤོག་ལགས་སོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་ཚོའི་ཆོས་ལུགས་ད་ལྟ་གཡུང་དྲུང་བོན་པོ་ནང་གཡུང་དྲུང་བོན་གྱི་ད་ལྟ་སྤྱི་འཐུས་གསར་པ་ཡིན་རྒྱ་ཆེ། ཞེས་བྱས། ཞེས་བྱས་ཡག་པོ་ཞུ། སྐུ་ཚེ་ཁྲི་ལོ་ཁྲི་ལོ། སྐུ་ཚེ་བརྟན་རོགས་གནང་ཞུ། Thank you. Thank you. Come. འདི་བྱིན་རླབས་ཞུ་ཡ་རེད། འབྲས་བུ་ནང་ན། Matthias? Good. ཡག་པོ་ཞིག་རྒྱ་ཆེ་ཤེས་ཡག་པོ་བྱས་ཏེ་ཐུགས་ཁ་ཡག་པོ་ཞིག་ཕྱག་དཔེ་ཚོ་ཐུག་ཐུག་ཞལ་མཇལ་ཡག་པོ་ཞིག་རྒྱ་ཆེ་ཤེས་ཡག་པོ་བྱས་ཏེ་ཞལ་མཇལ་ཞུ་ཐུབ་པ་དེ་རེད། རིན་པོ་ཆེ་མོ་གདོང་གི་འབུར་ཏོག་དཔེ་མང་པོ་ཐོན་གྱི་འདུག་ཇག་པོ་ཅིག་ཇག་པོ་ཅིག་གནང་ན་ཟེར་གྱི་འདུག་དང་པོ། འབུར་ཏོག་མང་པོ་ཐོན་གྱི་འདུག་ཡ་ཤེས་ཀྱི། ཕྱག་དཔེ་གོ་ཐུབ། ཡ་ཞལ་མཇལ། ཡག་པོ་ཞལ་མཇལ་ཡག་པོ་ཞུ་ཐུབ། ཕྱག་དཔེ་གོ་ཐུབ། ཕྱག་དཔེ་གོ་ཐུབ། ཇག་པོ་ཅིག་གནང་ན་ཞུ་གི་རྒྱ་ཆེ། ཕྱག་ལ་ཞལ་ཡག་པོ་བྱས་ཐུབ་མ་ཡག་ཐག་ཕྱག་ལ་དཔེ་གོ་ཐུབ། ཡ་ཞལ་མཇལ། ཕྱག་ལ་དཔེ་གོ་ཐུབ། ཡ་ཞལ་མཇལ། I came from Darjeeling on the 30th Gurukul program. But our program got cancelled because of illness, so we couldn't meet here. But then I feel so fortunate able to meet here right now. ག་རེ་ཟ། ང་རྡོ་རྗེ་གླིང་ནས་ཡོང་པ་ཡིན་ཟེར་གྱི་འདུག་རྡོ་རྗེ་གླིང་ཕྱོགས་ནས་ཡིན་ཟེར་གྱི་འདུག་ཁོ་རང་ཚོ་ཚོགས་པ་ཅིག་ཡོད་རེད། གུ་རུ་ཀུལ་ལབ་ནས་Foundation for Universal Responsibility། ཁོ་རང་ཚོ་ཚོགས་པ་དེ་སྤྱི་ཟླ་དྲུག་པ་ནང་ཡོང་ཡ་བྱས། འདི་ཁོ་ཚོ་དཀའ་ངལ་འཕྲད་ནས་ཡོང་ཐུབ་མ་སོང་། ད་ཡིན་ནའི་ཁོ་རང་ད་རེས་མཇལ་བ་དེ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་སྐལ་བ་བཟང་པོ་ཞིག་བྱུང་སོང་། Make sure you look up. རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཚེ་བརྟན་རོགས་གནང་། ང་ཚོ་ས་གནས་འགོ་འཛིན་གྱི་ལས་བྱེད་འདི་གའི་མི་མང་གི་བདེ་སྡུག་ཆེད་དུ་ཆུ་ཚོད་24་ཨ་ནི་ཆོད་སེམས་བརྟན་པོའི་ཐོག་ནས་ལས་ཀ་བྱེད་ཀྱི་སེམས་ཤུགས་སྐྱེད་བྱས་ཞུ་བསྡད་བཞག་ཡོད། རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏག་ཏག་རེད། ཡག་པོ་ཤག་འདུག་ང་ཚེ་རིང་པོ་བསྡད་ཀྱི་རེད་ད། ངས་གང་ལྟར་བོད་རྒྱ་ཆེའི་མི་མང་གི་ཚབ་ངས་བྱེད་དགོས་རེད། ཨ་ནི་དེའི་ནང་ཚན་ནས་ད་གང་ལྟར་བཙན་བྱོལ་ལ་ང་ཚོ་ཡོད་བསྡད་པའི་བོད་པ་ཚོའི་གང་ལྟར་ཚབ་རུ་དེ་ངས་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་རེད། ཤེས་སོང་ང་། ད་ངའི་གཉིད་ལམ་ལ་ཡ་ང་ལོ་ཕལ་ཆེར་130་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པའི་བཟོ་ཞིག་འདུག་བྱས་ཙང་ངས་བོད་སྤྱི་པའི་དོན་དག་གི་ཡ་ཅིག་དངོས་ཤུགས་བརྒྱུད་གསུམ་ནས་ཕན་ཐོགས་ཡོང་ཡག་ཞིག་དེ་ངས་བྱེད་ཀྱི་རེད། ཁྱེད་ཚོ་བང་དེ་ནས་ཤོག་ཨ། རེད་རེད་བྱས་ནས། མིག་ལ་འཇའ་བོ་ཞིག་གནང་། འཇའ་བོ་ཅིག་